Annyeong i dobrodošli u treći video Hajde na korejskom. Današnja tema nam je nivoi persiranja. Nivoi persiranja zavise od toga u kakvom smo društvenom odnosu sa našim sagovornikom ili čak sa osobom o kojoj govorimo. Što više osoba udaljenije na društvenoj lestvici od nas, to će se više naš govor, gramatika, riječi i glagoli menjati. Prvo ćemo raditi bez persiranja, skroz. Imamo razgovor između dve drugarice, Daše i Mine. 안녕, 나는 미나야. 오늘 숙제는 뭐야? 너는 숙제를 했어? 보내줘. 안녕, 나는 미나야. 오늘 숙제는 뭐야? 너는 숙제를 했어? 보내줘. Ćao, ja sam Mina. Šta je današnji domaći? Oner, danas, sukce, domaći, mo, šta? Ti si uradila domaći, nonen, ti, sukce, domaći, heso, u prošlom vremenu glagol hada, raditi, i pone, da, poslati, a čuda, dati, i to je sve zajedno poneđo, pošalji mi. Dašin odgovor je 안녕, 나는 숙제를 했어. 그런데 안 보내. 너는 혼자서 해. 안녕, 나는 숙제를 했어. 그런데 안 보내. 너는 혼자서 해. Ćao, ja sam domaći uradila, ali, 그런데, ali, an. An je negacija i stavlja se ispred glagola. An pone, ne šaljem. Ti sama uradi. Honđa ili honđaso je sam ili sama. Da vidimo dalje. Dalje imamo osnovno persiranje sa 요. 저는 스테판이에요. 지난주에 학교에 안 갔어요. 숙제는 뭐예요? 말해줘요. Ja sam Stefan. Prošle nedelje u školu nisam išao. Domaći je šta? Šta je domaći? 말해줘요. 말하다, govoriti i opet glagol čuda, dati. 저는 스테판이에요. 지난주에 학교에 안 갔어요. 숙제는 뭐예요? 말해줘요. Da vidimo šta odgovara Vlada. 저는 블라다예요. 저도 지난주에 학교에 안 갔어요. 숙제는 몰라요. 미나는 알아요. Ja sam Vlada i ja, 저도, do također, prošle nedelje, 지난주에, u školu nisam išao. 숙제는 몰라요. 모르다 je glagol ne znati. Domaći ne znam. 미나는 알아요. 알다, znati. 미나 zna. Ok, 저는 블라다예요. 저도 지난주에 학교에 안 갔어요. 숙제는 몰라요. 미나는 알아요. Dalje imamo rečenice na najvišem nivou persiranja sa pijemnida ili smnida, nastavak za glagole i prideve. Pijemnida se stavlja ako se glagol ili pridev završava na samoglasnik, a smnida ako se završava na suglasnik. Od novih reči imamo news, vesti, 과자, grickalice, 보다, gledati i 먹다, jesti. 뉴스를 봅니다. 뉴스를 봅니다. gledam vesti. 과자를 먹습니다. 과자를 먹습니다. jedem grickalice. Sada, ukoliko je naš sagovornik mnogo dalje na društvenoj lestvici od nas, koristit ćemo ovo ke za dativ kada nešto njemu pružamo, ke i keso umjesto iga nastavka za subjekat. To recimo koristimo za profesore, 선생님, i za recimo babe i dede, roditelje naših prijatelja, čak nekad i naše roditelje. Zavisi od toga koliko smo im bliski. 물어보다 je upitati, probati da pitamo. 말씀하시다 je zboriti. Znači ovo je glagol koji se isključivo koristi za ljude visoko na društvenoj lestvici.
선생님께 물어봅니다. 선생님께 물어봅니다. Pitam profesora. Ka profesoru upućujem to pitanje. 선생님께서 말씀하셨습니다. 선생님께서 말씀하셨습니다. Profesor je prozborio. 선생님께서. Ok, i za kraj imamo vesti. 화가 나요. ljutimo se. 화가 나요. 최근 한국에서 많은 교사들이 교육의 질을 높이기 위해 목소리를 내고 있었다. 그리고 정부의 대응을 요구하고 있었다. 최근 한국에서 많은 교사들이 교육의 질을 높이기 위해 목소리를 내고 있었다. 그리고 정부의 대응을 요구하고 있었다. Ovo je posebni novinarski stil sa kojim se nećemo toliko puno sretati, ali ovde dati jedan primer koji glasi, prevod, u poslednje vreme u Koreji mnogi profesori, kako bi povisili kvalitet obrazovanja, dizali su glas, u smislu protestovali, i zahtevali odgovor vlade. Ok, to je to za danas. Nadam se da vam je malo jasnije kako koristimo persiranje u korejskom jeziku, a ako imate bilo kakvih drugih pitanja, slobodno se javite, DM su uvek otvoreni. Ukoliko želite da krenete da učite korejski jezik sa mnom, prijave su uvek otvorene na korejski_jezik. Pogledajte sadržaj na mom Instagramu i TikToku i vidimo se sledeći put. Annyeong!